Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut ni'n adnabod hafaliadau quadratig. Nawr, hafaliadau o'r ffurf yn hafalu ax di sgwario adio bx adio c sydd yn hafaliadau quadratig. Ac mae gair quadratig yn cyfeirio at y term x di sgwario yn yr hafaliad. Nawr, enghraifft o hafaliad quadratig byddai rhywbeth fel yn hafalu 2x di sgwario adio 3x adio 4. Yn yr achos yma, byddai a yn hafalu 2, b yn hafalu 3 a c yn hafalu 4. Ond mae werth nodi heb y term quadratig, yn fan hyn heb y 2x di sgwario, byddai'r hafaliad yma yn hafalu 3x adio 4 nawr yn hafaliad llinol, oherwydd wrth i blotio fo ar y bapur graff, sy'n ni'n cael llinell syth. Ond, hefo'r term quadratig yn ôl, hefo'r 2x di sgwario yn ôl yn ei le, mae hwn yn ôl yn awr yn hafaliad quadratig. O blotio yr un yma ar bapur graff, siap I sy'n ni'n ei gael. Nawr, yn yr ymarfer yma, dyn ni yn benderfynu os ydy'r hafaliadau dyn ni weld yn hafaliadau llinol neu'n hafaliadau quadratig. Mae'r ddau gyntaf wedi cael ei wneud iddyn ni. Mae'r un cyntaf yn un llinol oherwydd does yna ddim term quadratig yma, does yna ddim term yn defnyddio x di sgwario. Ond mae yna 3x di sgwario yn yr ail hafaliad i fan hyn, felly mae hwn yn hafaliad quadratig. Yn edrych ar y rhes nesaf, mae'r 2x di sgwario ar gychwyn yr hafaliad nesaf yn deithio ni mae hafaliad quadratig yw hwn. A wedyn mae gennym ni 5x di sgwario yn yr un nesaf, felly eto hafaliad quadratig ydy'r pedwerydd hafaliad dyn ni wedi weld. Dim term quadratig yn fan hyn, dim byd yn neud efo x di sgwario, ond mae yna derm x yma, so mae hwn yn hafaliad llinol. Eto, dim byd yn neud efo x di sgwario yn fan hyn, felly mae rhaid fod hwn hefyd yn hafaliad llinol. Mae yna derm x di sgwario yn y canol yn yr un yma, does dim rhaid iddo fo'n ymddangos yn gyntaf, felly mae hwn yn hafaliad quadratig. Nesaf, eto, mae gennym ni derm x di sgwario ar y pen y fan hyn, felly mae rhaid fod yr un yma hefyd yn hafaliad quadratig. Dyna ni'n ôl at hafaliad llinol y fan hyn, dim byd yn neud efo x di sgwario. Mae hynna hefyd yn wir ar gyfer yr un nesaf, dim byd yn neud efo x di sgwario, felly hafaliad llinol y fan hyn. Yn fan hyn, yn hafalu 5, wel, llinell llorweddol os ei hwn, mynd trwy'r pwynt ar y echel 1 lle mae yn 5, felly eto llinell syth, hafaliad llinol. Yn yr un yma, mae gennym fi derm quadratig yma, 3x di sgwario, dos o ddim term yn defnyddio x fan hyn, ond hynna ddim ots, mae'r un yma dal yn hafaliad quadratig oherwydd y 3x di sgwario. Mae'r un peth wir fan hyn, mae gennym fi minus 3x di sgwario ar y cychwyn, felly mae hwn yn hafaliad quadratig. A mae angen bod bach yn ofalus hefo'r un olaf y fan hyn. Mae'n edrych yn debyg fod hwn yn un llinol, oherwydd dos a ddim term x di sgwario yma. Ond, mae rhaid fi luosi allan y cronfacha fan hyn, mae rhaid fi ehangu'r cronfach. Mae x lluosi fo x yn x di sgwario, mae x lluosi fo 2 yn 2x. Felly mewn gwirionedd yn hafalu x di sgwario adio 2x ydy hwn. Mae yna derm quadratig yma, felly mae'r term x di sgwario fan hyn, ac felly mae hwn yn hafaliad quadratig. Rhowch chi gynnig arni hi nawr, dyma ni fwy o hafaliadau wedi ymddangos ar y sgrin. Penderfynwch os ydy hein yn hafaliadau quadratig neu yn hafaliadau llinol. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdano'ch atebion chi, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.